Bleikur október ár hvert tileinkaður vitundarvakningu og fræðslu þar sem sjónum beint að krabbameini hjá konum. Við á N4-um vorum bleiki október og fjölluðum í ýmsum þáttum krabbamein, forvarnir og baráttuna gegn krabbameini. Í þessum þætti rifjum við upp fjallanir á N4-um í bleikum október og við byrjum á því að kynna okkur leghálsskimun. Leghálskrabbamein eitt fárra krabbameina sem hægt að greina á forstigi og lækna. Frá því að skipuleg leit að krabbameininu hófst hér á landi fyrir hálfri öld hefur dánatíðni úr sjúkdómnum lækkað 90%. Þannig þetta þá skoðun sem að konur frá á bilinu 23 til 65 ára koma í og kerfið virka þannig að það sent innköllunarbréf frá leitarstöðinni í Reykjavík og raunverulega sér leitarstöðinni í Reykjavík að halda utan gagnagrunnin og kalla konur inn þegar það komin tími til og þetta sem sé þá gert á 30 ára fresti. Leghálskrabbamein eitt fárra krabbameina þar sem orsakir eru þekktar en það HPV-veiran sem smitast við kynlíf sem veldur sjúkdómnum í 99% tilfella. En hvað gerir maður þegar kalli kemur að koma í skoðun? Þetta svolítið mismunandi eftir í hvar þú ert á landinu. Ef við erum að tala Akureyri þá þetta raunverulega á vegum heilsugæslunar. Þessi skimun og það sem þú gerir þegar þú fær bréfið að þú hringir raunverulega bara í símann á heilsugæslunni, bara á skiptuborðið og pantar í tíma í krabbameinsskoðun. Næsta skref er þá að mæta sjálfa skoðunina. Á Akureyri fer hún fram á sjúkrahúsinu á Akureyri og þá gengið inn slysadeildar inngangin. Þar taka móttökuréttarhaldarar á móti þér og þú skráir ákveðnar upplýsingar í við komu og svo raunverulega þér þá afhent flík til að hylja þig þegar þú fyrir skoðununa. Það eru skiptiklefar sem að þú hefur til afnota með þú ert í skoðunni og þú klæðið úr að neðan, klæðið í pilsið og býður eftir kalli frá skoðunarstofunni. Í leghálslímhúðinni eru frumur sem geta breyst og þróast yfir í krabbamein. Þessar frumubreytingar eru almennt kallaðar forstigsbreytingar og eru unnt að greina þær með frumustroki frá leghálsi. Það raunverulega bara verið að taka strok sýni frá leghálsinu. Það var lengi vel þannig að krabbameinsskoðunin samanstóð af stroki frá leghálsi og þreifingu. En svo sýnir að segja að þreifingin í raun og veru ekki að hjálpa okkur að greina forstigsbreytingarna og í raun og veru þreifingin ekki að hjálpa okkur að greina neitt sem skiptir máli. Tveir stofnar að HPV-veirunni valda 70% allra leghálskrabbameina. En þótt bólusett sé gegn þessum tegundum þá eru einnig 13 sjaldgæfari HPV-stofnar sem geta valdi leghálskrabbameini og því mikilvægt að þær konur sem hafa verið bólusettar mæti einnig í leghálskrabbameinsleit og láti taka stróksýni. Þá notum við ákveðin busta til þess að ná þessu sýni. Nú, eins og gefur að skilja það því að leghálsin efst upp í leggöngunum, þá notum við ákveðið áhald til þess að komast að leghálsinu og svo tekið þetta stróksýni og síðan eru frumurnar settar í ákveðin vökva sem er raunulega flutningsvökvi fyrir frumurnar og vökvin er síðan, glösin eru síðan send til nánari skoðunar suður á leitarstöð. En hvað gerist svo? Hvenær getur maður átt vona á að fá einhverja niðurstöðu? Sko það er raun og vera eingöngu þau sýni sem að koma óeðlilega út sem eru send bréf. Og þá er það þannig að það geta liðið alveg frá 4 upp í 6 jafnvel 8 vikur frá því að sýnið tekið og þangað til svari liggur fyrir. En þá kemur bréf í póstinum að það hafi greinst frumbreytingar og svo eru gefnar leiðbeiningar hvert næsta skref er. Hvenær þarf ég síðan að koma aftur? Kerfið er í raun og veru býsna gott að þýleitinu til að það er eitt staður sem heldur utan alla niðurstöðurnar og eitt staður sem að fylgist með því að konur séu boðaðar inn á réttum tíma. Þannig að ef þú ert komin í svona eftirlitsupplegg, ef þú þarft að koma oftar þá er það
ekki þannig að þú þarf að muna að já, nú í skoðun fyrir hálfu ári síðan, nú þarf ég að mæta á þessum tíma. Heldur það beinlínis þannig að þú færð bréf þegar það komið tími á skoðun. Leghálskrabbamein einkennalaust í byrjun og því eina leiðin til að fylgjast með einkennunum að mæta í skoðunina þegar að boðið kemur. Það skiptir raunulega rosalega miklu máli að mæta reglulega í krabbameinsskoðuna því að þeim mun fleiri sýni sem þú hefur tekið, að þeim mun meiri líkur á að við náum að greina frumbreytingar ef þær eru til staðar. Á árunum 2012 til 2016 greindust að meðaltali 16 tilfelli af leghálskrabbameini á ári á Íslandi. Meðalaldur kvenna við greiningu var 44 ára og að meðaltali dóu 3 konur á ári á þessu tímabili. Það skiptir ofboðslega miklu máli að mæta þegar að bréfið kemur að koma reglulega í skoðum og þannig erum við að auka líkurnar á því ef það einhverja frumbreytingar á leghálsinn fyrir staðar að þær séu greindar að því að það raunverulega hægt að meðhöndla þetta forstig og þar með koma í veg fyrir að fá alvarlegan sjúkdóm í leghálsinn. Óþægindi við samfarir, blæðing eftir samfarir og óreglulegar blæðingar eru einkenni sem kalla heimsókn til heimilislæknis eða kvensjúkdómalæknis. Sem betur fer náttúrulega lang flesta konur sem að ekki greinast frumbreytingar hjá. En í þeim tilvikum þar sem að frumbreytingar greinast þá náttúrulega getur þetta skipt meginmáli. Samkvæmt yfirlækni hjá Krabbameinsfélaginu þá mæting í skimun meðal íslenskra kvenna 66% sem það lægsta á Norðurlöndunum. Yngsti aldurshópurinn frá 23 til 24 ára þá ekki með nema helmingsmætingu í skimun. Þetta mjög lítið mál í raun og veru sko. Þetta allt með öllu, já, það má allt með öllu þá tekur þetta kannski já, ég myndi segja innan við mínútu frá því þú labbar inn úr dyrunum og hérna þangað til búið að taka sýni. Þá höldum við áfram með föstudagsþáttinn. Til mín eru komnar Halldóra og Helga. Og Halldóra, þú ert framkvæmdastjóri Krabbameinsfélags Akureyrar og nágrannis, ekki satt? Jú, það er rétt. Já, velkomnar. Takk. Bleikur október. Þetta svona, á hverju ári þá verið að leggja áherslu á eitthvað ákveðið þema og í ár, viltu segja okkur hvað það í ár? Já, í ár álagja áherslu á skimun. Já. Og að konur fari í skoðun, í brjóstamyndatöku, fyrir þær sem eru 40 ára eldri og eða leghals þar sem eru 23 ára eldri. Og þegar að þær fá boðsbréf að mæta, þá eiga þær að panta sér tíma og drífa sig. Þetta nefnilega ekki flókið, maður þarf ekki að muna eftir þessu sjálfur, við fáum bara send bréf og eigum þá bara að drífa okkur, panta tíma. Í fyrra þá var átakið annars eðlis, áherslan var þá á... Að safna fé fyrir ráðgjafaþjónustunni. Þetta svona, en það alltaf október og við tölum konur í október og kalla í mars, er það ekki sirka svona? Já. Og þú hefur greinst mér, og þið báðar, greinst mér krabba minn. Og mér langar svo að segja til hamingju með sýninguna, Helga. Já, takk fyrir það. Þetta engin smá ljósmyndasýning, hún uppi í Kringlunni og hérna á Glerártorgi. Já. Og hún ekki víðar? Jú, hún á Selfossi. Já, og Reykjanesbæ. Já, og Reykjanesbæ. Og þetta eru stórar myndir. Af konur sem að hafa gengið og vera að ganga í gegnum krabbamein. Er það ýmis konar krabbamein eða? Ég held að sé brjóstakrabbamein. Já. Og við ætlum að kannski að fá að sjá myndina af þér hérna með viðtalinu. Þarna ertu að bera ofan. Já. Og heldur utan brjóstin. Ég held utan brjósti og gerfi brjósti. Og gerfi brjósti. Því það er búið að taka annað brjósti. Já, ég held svona utan við það. Hvernig upplifun það? Er eitthvað að lýsa því þegar maður greinist með krabbamein? Hvernig fer þetta allt í gang? Hvernig líður manni? Já, ég veit ekki, þetta bara gerist allt svo hratt, sko. Hjá mér þá, þetta var svo hraðvirt, sko. Brjóstakrabbamein, að ég bara var sett strax í liðameðferð. Bara, og sagt að ég muni missa hárið og allt þetta, sko. Og brjóstið og allt þetta og þetta var svona smá bita kyngja, þú veist, og ég þurfti að melta þetta, en hérna... Og hvað er þetta mörg á síðan? Sko, ég greinist 2017 í janúar. Það er svona stutt síðan? Já, það er stutt síðan og síðan átti þetta að vera farið, þú veist, ég var búin að fara í geisla og liða með ferð og allt þetta. Þá fæ ég sem sagt bakverk og hérna... ég fer til læknis og hann tekur strax sýni. Já, myndatöku og svo sýni. Og þá
kom í ljós að þetta og, hann, og það sást líka blettir í lungun og lifrinni. Mm. Þannig að þá var þetta bara komið minnverp, sko, Já. Eins og við kallaði það. Og okay. það og ef þetta komið í beini þá var voða, þá ekki hægt að tækla það, það bara... Og hvað tekur þá við? Þá það sem tekur við að við erum að kaupa okkur líftíma Já. Og auka lífsgæði. Já. Þannig að hérna, það bara framundan. Veist eitthvað, hvað þú átt mikinn tíma eftir Nei, ég veit það ekki. Þegar ég geti þess vegna átt, þú veist, 6 mánuði eða 20 ár skilur, þú veist. Já, þetta svona bara, mikil óvísa. Já, já þú veist, þetta bara fer held ég bara eftir líkamannum líka. Já, og já. Hvað hann sterkur, já. Hvað hann þólir. Mm-hmm. Og þú hefur, eftir að þú greindist, fórstu þá að byrja að mála? Eða varstu byrjað að mála á? Ég var byrjað að mála, sko, og ég var hérna, var í námi hjá Arnar Inga, mm-hmm. heit hinn, og átti eftir eitt ár til að útskrifast hjá honum. Og ég var svona eitthvað að mála, skilur, eitthvað svona smá, mm-hmm. sko, en mm-hmm. núna þá ég bara, þú veist, listamaðurinn að fá tækifæri, skilur, mm-hmm. þannig að ég ætla svo að vera með listasýningu sjálf Já. Í Kaktus. Hvenær? 20. og 21. Oktober. Oktober, það ætla ég bara, og ég búin að, ég mála mig svolítið út úr erfileikunum, Já. Veist, eins og ég mála krabba minn og ég mála að sé vera ráðstaða og svo bara setja þetta bara strigan, svo þetta bara þarna, skilja. Þannig að þetta svona... Er svona heilsan þín dagstæðilega að þú getur unnið eða hvað? Nei, ég þarf eiginlega, þetta er... Þetta er kannski bara full vinna að vera... Það er full vinna að vera bara veikur, sko, veist, og vera... Og ég get þá dundað mér við að mála já, eða, og stundum já. Get ég ekki eins og staði við trönuna þannig. Okay. Ég fer þá bara upp í rúm með það og já. Tekna eða já. Gera eitthvað, þú veist. Já. En að því hryggurinn svo viðkvæmur, sko. Já, að, hérna, þetta í hryggnum, sko, sem sagt, meinvörpin. Og ferð þú í lyfjagjöf reglulega eða tekur eitthvað töfl? Já, ég fer í lyfjagjöf, sem sagt, 2 vikur Já. Í röð og svo 1 vika frí. Já. Stundum bara ég send heim mm-hmm. af því að hérna, ég ekki með nógu sterkar eða hvíta blóðflögur, sko. Já, já, já. Þannig að þá ég send heim og þarf að bíða þangað til að... Út hressari og meira til í slæginn. Já. En þú varst með brjóstakrabba með sem tókst að lækna? Já. Ég greindist 2011 og fann sérst nú til brjóstinu mér. Já, varst sjálf að þreifa? Já, Já. Og ég gerði það alltaf reglulega, mm. bara viku eftir blæðingar, þá þreifaði ég á mig brjóstin, sem ég mæli eindrið með að konur mm-hmm. geri. Mm-hmm. Það er mjög gott að fara í skimun og brjóstamyndatöku, en líka að vera meðvitaður sín eigin líkama. Það þekki náttúrulega engin eins vel líkaman manns og maður sjálfur. Nei. Þannig að þreifa ákveða bara einhver dag, mánaðarins, fyrsta dag mánaðarins eða hvað, til þess að reyna að minna sjá að gera þetta. Og þú ert með svolítið sniðut hérna, sem hægt er að útvega eða sem sagt nálgast, eða ekki? Já, við erum með þetta hjá okkur. Þetta er bara vasshelt til að hengja upp í sturtunni, skoðaði brjóstin sjálf. Mm-hmm. Þetta er alveg snillt. Já. Einn dag í mánuði, ef þú ert enn á blæðingum, er fyrsti dagur en eftir blæðingar góður dagur til að velja, mm-hmm. haltu örmónum yfir höfðinu, skoðaði í spegli, Mm-hmm. Og hvað svo? Skoðaðu lögun brjóstanna lit og hvort það séu ójöfnur í húðinni. Mm-hmm. Lítaðu út eins og venjulega og gervörturnar og svo á líka þreifa svona fara einhverja hringi. Já. Og þetta er líka allt til í bæklingi, nákvæmar Já. Útskýringar mm-hmm. þannig að það er engin afsökun stelpur. Og ef þú finnur hnút, þykkildi, dæld eða einhverja breytingu, hafðu sambandi við heilsugæslu eða kvensjúkdómalækni. Í flestum tilfellum er ekki krabbamein að ræða. Mm-hmm. En vitið þið hvað krabbamein greinist oft á ári hjá konum? Ég held að það sé 250 konur Já. Á ári. Já. Ég held að sé að það með rétt mál. Og það einn karlmaður á móti hverju 100 konum. Sem greinist? Með brjóstakrabbamein, já. Já, já, já. Með brjóstakrabbamein. Já. Og við komumst að því í síðasta þætti að norðan hérna á N4-um, þá heimsótti Skúli kvensjúkdómalækni. Já. Konan hans fór í skoðun og þá sagði læknirinn að Íslendingar væru lélegastir á Norðurlöndunum að mæta í tékk. Já. Þetta er náttúrulega eitthvað sem við viljum ekki. Nei. Við viljum alltaf vera best í heimi, best Já. Í öllu þannig Já. Að þarna getum við aldrei sko tekið okkur á. Já. Og það er bara spurningum að mæta þegar maður fær þetta. Mm-hmm.
bréf, ekki satt? Já, jú, ekki spurning, sko. Bara kærar þakkir fyrir að koma í þáttinn og erum við að gleyma einhverju, ætlum við að bæta einhverju við? Ætlum við ekki bara hvetja alla til að kaupa bleikuslaufuna líka? Jú. Og vera svolítið bleik í október og bara, og eins með vinkonur, var það ekki líka eitthvað þema í ár? Bara hvað hérna, vinkonahópurinn skipti miklu máli? Já. Mér finnst það skipta rosalega miklu máli að með það sé ekki einn í þessu. Já. Og fyrir mig, ég er svo heppin að hérna, mér finnst þau vera bara eins og herdeild bara á bakvið mig. Já. Bæði fjölskylda og vinkonur, sko. Skipti miklu máli. Alveg rosalega. Og eins að vinkonur þá hnippi sko, í sínar vinkonur og hvetja þeim. Já, jafnvel fara bara saman. Fara saman. Þó svo ég eigi ekki maka, mér við hliði í þessum veikindum, þá hefði mér aldrei fundist ég vera ein. Nei, þarna vinkonahópurinn svona. Það alveg, algjörlega, ja. Sko. Mm-hmm. Það alveg bara, ég hef aldrei fundist það. Já, alltaf. Frábært. Takk hella fyrir komuna. Takk fyrir. Og áfram höldum við með föstudagsþáttinn. Til mín eru komnar frá Krabbameinsfélagi Akureyrar og Nágrannis, þær Regína og Katrín. Velkomnar. Takk fyrir. Þeir eru svona bleikar, það náttúrulega bleikidagurinn, bleikur oktober. Já, það bleikur oktober. Og það allt að gerast hjá Krabbameinsfélagi Akureyrar og, og Nágrannis. Já, mjög mikið. Þeir eru að fjölga starfsfólki, þeir eru að færa ykkur í stærra rými þá eða hvað? Glænýtt og flott. Við erum bara tveimur árum síðan, þá vorum við bara tvær, ég og Dóra, sem er framkvæmdastjóri Krabbameinsfélagsins. Og vorum saman í 100% stöðu og það var bara miklu meiri nóg að gera hjá okkur. Já, get ímyndað og við fórum að leita til Reginu að fá hana með okkur í svona smáverkefni, sem var ekki reyndar ekkert smáverkefni og vorum að vinna með syrgjendur. Já, og hún sálfræðingur, þú sálfræðingur. Já, ég sálfræðingur. Og við erum sem sagt, og þannig náðum við aðeins að draga hana inn fyrir dyrnar hjá okkur og þar með var ekkert aftur snúið. Hún heillaðist náttúrulega alveg á okkur. og ég hefði áður unnið með hérna á krabbameinsdeildum. Þannig hafði reynslu í þessu málaflokki. Og hvað sagði þú bara upp og fórst yfir fyrst var þetta hlutastarf 40% en núna 1. október byrjaði ég í fullu starfi. Já, já, já. Þannig að nú erum við komnar fjórar í fullt starf. Af því að svo líka grafískur hönnur þannig að þá er það já. Talið. Já. Hún kom alveg svo ferskur andvari inn í tölvuheiminn okkar og sér að allar auglýsingarnar okkar eru svona fallegar sem fólk hefur kannski tekið eftir, allar í blómum og heillandi og hlýlegar. Akkurat. Og hún líka hjálpar okkur að halda svona reglu á okkur sjálfum, við erum svolítið eins og skoppandi kanínur við Regína út um allt og við fyllt á hugmyndum og viljum framkvæma og mikil framkvæmda gleði í gangi og hún passar að þetta fer allt á blað og gleymist ekki. Og hún er svona rótin sem passar skipulagið, passar allar auglýsingar að fara rétt tíma, allar dagsetningar standist og svo framvegis. Og þegar við tvíbókum okkur þá reddar hún því. Mikið tvíbókanir. Nei, sem þetta fer ekki, en það kemur fyrir. En svona, ef maður bara kíkir aðeins inn fyrir dyrnar, hvað svona helsta starfsemin hjá ykkur? Hvernig myndið þið lýsa henni þá? Helsta starfsemin? Þetta kannski fyrst og fremst tilfinningalegu stuðningur. Sérst, markmið krabbameinsfélaga eru forvarnir, efla lífsgæði þeirra sem hafa greinst og vera málsvari. Það er að berjast fyrir réttundum þeirra sem hafa greinst. Og komið vekk fyrir greiningar. Já, komið vekk fyrir greiningar með forvörnunum. Og sem sagt, okkar er kannski fyrst og fremst þetta efla lífsgæði og þessi tilfinningalegi stuðningur. Og það eru þið með hópastarf. Já. Og við reynum að vera með mjög fjölbreytt hópastarf og reynum að ná til allra hópa. Já. Og veist, það hefur verið okkar svona mottó að ef við heyrum að einhverju tvísvar, ef einhver sem sagt, ef tveir aðstandendur nálgast okkur á stuttum millibili, þá hendum við í einhverja aðstandendafræðslu. Og það var til dæmis búið að vera svolítið háværa raddir það að þyrfti að gera eitthvað fyrir börn sem við erum að eiga nákominn aðstandenda. Þannig að við fórum á stað og gerðum sem sagt, námski fyrir börn og ungmenni sem eru aðstandendur. En er þetta svona námski sem að bara hafa upphá á endi eða er þetta svona hópar sem eru komnir til að vera? Það er hvoru tvekja. Við erum með tvo rótgrunnhópa, 50-dagshópin sem að hún Dóra okkar framkvæmdastjóri, hún er alveg heiðurinn af þeim hópi og þar koma konur saman með handverk og spjall og það er lýsa því alveg sjálfar hvað það gerir rosalega mikið fyrir þær að koma og eyða þessum tímum saman. Þær styðja vel við hver aðra. Og þetta eru allt konur sem hafa greinst með krabbamein. Já, þetta eru konur sem hafa greinst með krabbamein. Og mismunandi tegundir. Þó svo kannski flestir séu með brjóstakrabbamein, það er líka bara pínu tölfræðin að það er algengasta krabbamein í konum. En samt er þetta alveg allur gangur. Og svo erum við á laugardögum með fastan hóp líka sem er karlahópurinn okkar. Það er fyrir karlmenn sem hafa greinst með krabbamein. Og það er eins með þá, það er ekki nein ákveðin tegundakrabbameini þó að flestir kannski séu hafa greinst með blöðruhálskirtilskrabbamein. En það er líka tölfræðin þar. Og það er þessi jafningjastuðningur. Það er bara hittast, stundum spjallar veikindin.
eða þær en stundum bara daginn og veginn. Bara hittast og vera saman. Og það eru þið ekkert með að leiða eitt né neitt. Þetta er bara svona... Þau bara stýra þessu. Já. En svo erum við líka með námskeið sem hafa upphafendi og þá erum við að velta fyrir okkur að hafa þetta faglegt, hafa gagnreindar aðferðir en nýta líka jafningastuðningin sem ósjálfrátt kemur líka í hópunum. Já. Og það er svo flott blanda þegar við náum þessu öllu saman. Nú heyrði ég bara hérna fram á göngunum á þann að það er þörf allavega einhverja að hittast kannski aðstandendur þeirra sem hafa það er nefnilega mikil þörf og ég held hún sé miklu meiri heldur en við gerum okkur grein fyrir og að stundum hafa aðstandendur það verra en þeir sem eru veikir. Og þetta líka það sem að valda þeim sem eru veikir mestu áhyggjum. Áhyggjur af aðstandendum. Þannig að það væri bara rosalega flott ef hægt væri að efla stuðning við aðstandendur. Og þá er bara hægt að hafa samband við ykkur, annarkvort á Facebook eða síma eða bara banka upp á og koma til ykkur og gera götu... 34. Já, við erum hana fyrir neðan Ráftáfn, við erum í því húsi, beint á móti Glerártorgi. Akkurat. Og ef maður bara lætur vita og þá sjáu þið hversu mikið þörfin þá gætu þið í fyllingu tímans útbúð þannig hóp. Já, og við erum með stóra drauma. Við viljum fá stórt félag sem sinni sem allra flestum og við þurfum að heyra í fólki. Við þurfum að heyra hvað þarfir fólk hefur, hvaða sögur það hefur til að geta móta starfið. Þannig að við viljum heyra í sem flestum. Þannig það að gera að hafa samband við ykkur. Já, hringja, skrifa okkur á Facebook, koma í heimsók. Við erum með mjög mikið hópastarf. Já. Það eru margir hópar þegar í gangi og það er hægt að finna hópan okkar á heimasíðun okkar og bara til að fara inn í dagatali þá getur fólk sér eða verið kaun.is og svo dagatal þar sjáum við og þá sjáum við bara hvað í gangi þessu mánuði og við reynum að muna uppfara dagatalið eins ört og við getum en það eru oft miklar breytingar í gangi. Mér langar að samt að rétta af því við vorum að segja með laugardagshópinn að Brynjólfur sér þann hóp. Við erum með tvo sjálfboðaliða með okkur og ég hef trú á því að sjálfboðaliðanir eigi eftir aukast af því að þeir leggja mikið af mörkum líka. Og Brynjólfur einmitt sjálfboðaliði og hann er geðlæknir að mennt en hann er líka einstaklingur sem hefur reynslu af því að greinast og hann er með mikla reynslu til þess að hjálpa okkur og sýna okkur, gefa okkur innsýn. Svo erum við líka með annan sjálfboðaliða sem er iðjuþjálfi, hún heitir Magna og hún er í kvennahópnum. Nei, hún er með leshóp. Hún er með leshóp, já. Þannig að það, við erum með mjög mikið í gangi. Við erum að gera kynna sér þetta en svo líka af fjármögnum, þú veist. Þið vitið eiginlega ekkert hvað þið fáið á næsta ári af fjármagni þegar það svolítið erfitt að reka svona félag. Hvað getum við gert í því? Við styrkja okkur. Við náttúrulega frjáls framlög. Við tökum við hverju krónu. Og það er líka alveg þannig að við getum sótt í KÍ. Við erum undir þeirra hatti. Krabbameinsfélag Íslands. Og þeir eru stærsti styrktaraðilinn. Og koma þeir inn á hverju ári með upphæð. Við vitum ekki alltaf hvað það er. En við vitum að við fáum stuðning frá þeim að hverju ári. Já. Þegar nú erum við hvað, 400% stuður? Já, nei, við erum í tæplega 4 stöðugildum. Regina er sérst í 80 og ég í 85, en bæði Dóra og Eva er í 100%. Já. En sko, við þurfum að reyða okkur mjög mikið á almenning og Akurabær og næst sveitafélagið heldur rosalega vel út um okkur. Og er þessi bleiki oktober ekki rosa fínn einhvern veginn eða þannig? Jú, tilvægilegt ekki færi. Þú með klútana sem að renna allir beint. Og bleiku slaufurnar í ljósastaurunum, það er náttúrulega frábær leið til að styrkja okkur, skemmtileg leið. Akkurat, sem að skreita bæinn og allt og allt og það er ekki of seint að kaupa slaufu. Nei. Það er ennþá hægt að bæta sig við þar. Og eins með klútana þær verða mitt hjá okkur. Við ætlum að vera með opið hús. Ég veit ekki alveg hvenær er þátturinn. Þátturinn fyrir lotið föstudag morgun. Já, klukkan 8. 8. Þá er opna húsið búið. Þá er opna húsið búið. En það er ógeðslega margir samt. Já, ég treysti alveg á það og ég þykist við það en sem við finnum svo mikinn meðbyr. Alveg rosalega mikið. Fólk veit af okkur orðið og það er að pikki okkur hvað sem við förum og tala það sem við erum að gera og við heyrum það og við finnum hvað er mikill meðbyr í samfélaginu. Og allir þessi velvilji, það fólk er að kaupa bleikusleifuna, það er að kaupa klútana og það er að koma að styrkja okkur. Það er að kaupa bólið sem styrkja frumrannsóknir á krabbameini, það er allt í gangi. Það er út um allt, það er líka bara þannig við þekkjum öll einhvern. Þetta er allstaðar. Þetta er því miður, er þetta bara algengt. En það sem er gott er að það er svo mikil vakning á að við getum gert svo margt. Og til þess að hjálpa fólki að bara lifa með sjúkdónum og lifa vel með sjúkdónum. Það voru flott lokaorð. Takk kærlega fyrir komin í þáttinn. Takk fyrir okkur.
Það er vel við hæfi að kíkja í heimsókn til Krabbameinsfélags Akureyrar og Nágrennis í bleikum október. Félagið sem var stofnað 21. nóvember 1952 stendur nú á miklum tímamótum þar sem starfsemin hefur nú verið flutt í mikið stærra og betra húsnæði að Glerogötu 34 á Akureyri. Við erum að fara úr 100 fermetrum yfir í 230 fermetra, þannig að það munar það. Það lítur að muna það að svo mörgu leiti, ekki sagt? Jú, við vorum sko, fyrir tveimur án síðan vorum við tvær í 100% starfi, en núna erum við orðna fjórar í nánast fjórum stöðugildum og það vantaði skrifstofur fyrir allar og svo eins það að geta boðið upp á ennþá betri þjónustu þegar vöxturinn hefur orðið svo mikill. Og hérna erum við komin með svona opið rými til þess að taka um til stærri hópum, það komið jógarými. Já. Þetta er mikið stærra og meira. Já, þetta er mikið stærra. Og nú getum við haft fleiri hópa í einu af því við erum með fleiri rými. Þurfum ekki að hafa það eins og á hinum staðnum að ef að var einn hópur þá gátum við ekki boðið upp á neitt annað. Nú getum við verið með jóga en samt hópastarf hér. Þannig að það er líka rosalega mikill pluss. Hvenær kemur þú inn í þetta starf hér? Ég kem inn í þetta 2013, þá ég hafði greinst sjálf með brjóstakrabbamein 2011 og mér fannst vera þörf fyrir svona hóp þar sem að var hægt að hitta fólk sem var í sömu aðstöðu og ég, þessum aðstæðum. Og ég textilkennari, þannig að mér fannst svona að það væri kannski gott að blanda því saman að vera með þess að hóp af þá konum. Vísu alltaf að ég hafa þetta bara fyrir alla, en það var úr konur. Og hérna, já, ég bauðs mig fram sem sjálfboðaliði og byrjaði með hennan hóp sem hérna hjá okkur. Og við höfum haldið þessu síðan, á fimmtudögum, síðan 2013. Þannig að hérna er maður ekkit endilega bara að koma og tala krabbameinið sitt eða aðstandenda. Hérna getum við komið bara og verið í góðum félagskap. Já, og gert handavinnu eða bara spjallað eða bara hitta aðra sem hafa verið sömu sporum og þú. Fengið kannski stuðning þannig. Og hefur þetta breyst mikið þessi hópur, hefur fjölgað í þessum hópi sem er að hittast hér? Já, við byrjuðum svona fjórar 2013 og það hefur farið upp í 18 konur sem er bara mjög gott. Hvet bara alla konur til þess að koma og kíkja við hjá okkur ef það er hafa þörf fyrir svona félagskap. Þetta er ekki bara fyrir konur, þetta er líka fyrir kalla Já. Og við erum aðstandendur. Já, við erum með kallahóp, hittist alltaf á laugardögum klukkan 13:30. Við erum með fyrir aðstandendur, það er tvisvar í mánuði á þriðjudögum. Við erum með líka fyrir unga fólkið sem er þá tvisvar í viku líka á þriðjudögum og það er misjafnt hvort það er í hádeginu eða seinnipartinn. Svo ætlum við að fara að vera duglegir að streyma alls konar fræðslu frá Krabbameinsfélagi Íslands. Það er ýmist í hádegi eða seinnipart og þá ætlum við að auglýsa það líka. Þannig að fólk getur komið hingað og hort með okkur og fengið það kannski fræðslu aðeins frá okkur í leiðinni. Þannig að vöxturinn er mikill og við viljum gera sem mest fyrir fólk og við erum í rauninni hérna fyrir ykkur. Halldóra segir mér að vel unnarar félagsins komur hinum ýmsu áttum og styrki félagið á marga vegu. Kaffið og með því sé dæmi slíkan styrk. Öll þessi velvild safnast á endanum saman og hjálpa félaginu að skapa sér þetta þægilega aðsetur. Og hérna hefur við hugsað okkur að hafa fjölskylduherbergi, svona viðtalsherbergi. Það sem að hægt er að koma saman fjölskyldur og fengið viðtal við sálfræðingin eða hjúkrunarfræðingin og verið svona í þægilegri aðstöðu. Búa bara hérna til, bara eins og stofu heima, svona þægilega staðlis að koma á. Já, já, svona það sem fólki líður vel. Og hérna getum við komið þá að fengið viðtal við sálfræðingin, sem segir. Já, sálfræðingin eða hjúkrunarfræðingin og það er í boði, það kostar ekkert í okkur. Það er bara að hafa samband. Það er ekkert aðgangsgjald hérna inn í nei, til ykkur? Nei, það er það ekki. Já, hérna geta konur leita til Katrínar hjúkrunarfræðings. Það er konur sem hafa þurft að fara í brjóstnám vegna brjóstakrabbameins og þá þurfa þær að fá svona brjóst og þessi þjónusta er í samstarfi við Eyrberg og konurnar koma hérna til Katrínar og hún aðstoða þær við í raunin að velja réttu stærðina brjóstunum og brjóstahaldara sem þarf einnig að vera með. Mér ímynda að segja það að það skiptir miklu máli að geta máta þetta eða þurfi ekki að fara að kaupa þetta á netinu eða þurfi að fara lengra vegalendir eftir þessu. Já, við okkur fannst þetta bara vera þjónustu sem við þyrftum að geta boðið upp á hérna í heimabyggð eða fyrir sem sagt í rauninni
Norðurland. Að fólk þyrfti, að konur þyrfti ekki að fara suður til þess að fara í þetta, að fá brjóst og brjósthaldara. Að við vildum koma nær í rauninni að veita betri þjónustu. Og þetta ekki bara að fá brjósti, heldur þetta líka að fá spjall með. Já, já, og hún Katrín gefur mjög góðan tíma fyrir hverja konu, þannig að það fá mjög gott spjall. Þannig að þetta er svona bæði fræðsla og ráðgjöf. Og áfram höldum við með föstudagsþáttinn. Til mín er komin Dórótea Jónsdóttir, en hún fékk brjóstakrabbamein og það þurfti að fjarlægja brjóstið og hún fór í uppbyggingu á brjósti. En töluvert mikið seinna. Velkomin í þáttinn, Dórótea. Já, takk fyrir það. Frábært að þú viljir deila þessari reynslu með okkur því að það eru fleiri örugglega þarna úti að spá og spekuleira. Já, já. Þú segir okkur aðeins frá þinni leið. Minni leið. Ég greinist með brjóstakrabbamein 2003 og fer í brjóstnám strax og lyfja meðferð, mjög langa lyfja meðferð. Og hérna er 29 ára gömul þá. Og þá var gríðarlega mikið mál að fara í brjóstauppbyggingu. Mm. Og ég gat einhvern veginn ekki hugsa mér, þetta voru margar aðgerðir, mjög margar á þeim tíma, fyrir 15 árum. Svo árið 2013 að hérna, þá ákvað ég að láta kanna af mörgum ástæðum og ég held eftir á, ég hefði þurft svona pínu hækju til þess að fara af stað. Mm. Ég var með sér sett útstætt herðablað. Já. Og hérna, eftir brjóstnámið, það voru svo miklu samgróningar undir holund hjá mér, að mögulega hefur verið þrýst á taug sem að gera það verkum að herðablaðið fer úr skorðum. Já, og það varð svona útstætt. Já. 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 Og það, hérna, ég var búin að ganga milli lækna með þessa kenningu sjálf, hvort mögulega væri eitthvað, hérna, sko, eitthvað samtal þarna milli. Já. Og á endan þá, hérna, fekk ég staðfestingu á því að þetta væri til, en þetta gaf mér hins vegar sko svona fullvissu það að ég vildi kanna það hvort að ég ætti kost á uppbyggingu svona löngu setna. Já, 10 árum setna. 10 árum setna, já. Og varstu þá bara hræddum að þú verið runn út á tíma eða bara að það væri ekki hægt? Já, væri bara ekki hægt, já. En svo hérna, þetta var sem sagt, þetta var svolítið langur prósess vegna þess að fyrst fekk ég vefja þenjara sem sagt, sem að í raun voru fer bara undir húð. Til að teygja húðum? Já, þetta er sem sagt bara póki sem að smám saman fyllt í saltvatn og gerir það verkum að hann þenur húðina smám saman þannig að hún slitnar ekki, það tognar ekki og hratt á henni. Þetta hljóma samt eins og sársauka fullt. Nei, alls ekki. Fannst það ekki fyrir? Nei, í raun voru ekki. Okay. Og það sem hérna, í þessu ferli þá fer ég að gera mig líka grein fyrir að þetta var svo stór hluti af mér. Já. Ég var alltaf fram að þessu, þó svo við hérna, við fáum brjóstahaldara sem að við getum sett svona silikonpúða í og hjálpar manni helling bara með svona holninguna á manni, af því að hérna, þetta er svo stór hluti af okkur. Já. Og ég valdi mér föt eftir því í raun og voru hvernig fjallu að hérna líkamannum og það er náttúrulega gríðarlega mikið tekið af vef þannig að það var í raun og voru svona geil eins og maður segir í hérna bringuna á mér sem að ég var alltaf að fela. Já, já, já. Ég gat til dæmis aldrei hugsa mér við hlýraból eða... Hvað með sundferðir? Það er bara... Lögðist þær af? Nei, ég þurfti að vera ákveði rétt stemt. Já. Og ég þurfti svona, það var ekkit alltaf sem ég var tilbúin bara sjálf að fara í sundlaugina og líkamsræktina. En setturðu þá gerfi brjóst undir eða varstu bara þá með? Já, ég var með svo kallar sundbrjóst í sundbólnum alltaf. Já. Og ég átti hérna lilla stráka á sem tíma þannig að mér fyrst í raun og ég gat ekki tekið af þeim að sleppa sundferðunum en urðu miklu færri heldur en ella. Mm. Og maður þurfti svolítið að gíra sig upp. Mm-hmm, mm-hmm. En hins vegar, það er ofsalega misjaft, sumum finnst þetta ekkert mál. Mm. En hins vegar, ég líka svolítið hugsa yfir því að ef við bara hugsum fjölda þeirra kvenna sem hefur farið í brjóstnám, þá er ekki mjög marga sem maður hefur séð í sundlaugarklefanum. Þær eru ekki mjög marga. Nei, þetta er mitt sér maður eiginlega aldrei. Nei. En vitum við einhverja tölur, þekkir þú tölur um fjölda kvenna sem hafa? Já, það eru sem sagt, hérna, það eru 211 sem að, það bil, það með alltalið 211 sem greinast okkur einasta ári með brjóstakrabbamein. En þær fara ekki allar í brjóstnám? Nei, alls ekki, alls ekki. Og mjög margar sem fara bara í fleyg og hérna, taka þá bara í raun og veru
lítinn hlut á brjóstinu. Mm-hmm. Þannig að oft vitum við ekkit af því að þessar konur eru... En það er alltaf að fjarlæga eitthvað. Næst ekki að vinna þetta bara með geislum og lyfjum eða hvað? Það er mjög einstaklingsbundið. Okay. Og ég myndi segja að þetta er svo einstaklingsbundið, það er ég hef bara ekki hitt vallan eina sem er eins og einhver önnur. Nei, nei. En það sem mér fannst svo mikilvægt þegar ég fór að glíma við hérna andlegu hliðina hjá mér, já. Þegar ég fór að átta mig á hvað þetta var stór hluti af já. Mér, uppbyggingin sjálf, já. Að hérna, þá fór ég að glíma við hégómann í mér. Já. Þarf ég þetta virkilega? Já. Og ég er alveg viss um það að það eru margar sem að hugsa, býtu, ok, ég lausu krabbameinið, þarf ég endilega brjóst, skiptir einhverju máli. Já, já. En ég finn bara holningin mín og bara hvað mér líður betur, mjög mörgu leiti eftir að fara í brjóst uppbygginguna, já. Það skiptir bara gríðarlega miklu máli. Já, og ég vil einhvern veginn að hérna, við horfum líka á þetta sem einmitt lífsgæði og val hverjar einnar. Já, já. Og hérna... Og taka hégómann bara út fyrir sviði algjörlega. Algjörlega, algjörlega. Þetta er svo mikil upplifun á eigin líkama og bara einmitt, eigin sjálf. Og uppbyggingin er náttúrulega alltaf þannig, við fáum aldrei eins brjóst í rauninu, þau eru ekki eins. Nei. En hvaða kona er með eins brjóst, nákvæmlega. út í það er farið. Nákvæmlega. En það er þetta bara að sko, í þessu daglega lífi að líða betur já. Og þó þetta sé inngrip og einhverju finnst þetta óþarfi, mm-hmm. að þá er þetta bara, ég segi, sko, það verður hver og einu að fá að velja fyrir sig. Já, já. Akkurat. Þetta... Ég myndi mæla með þessu að og sérstaklega þær sem að hafa ekki farið í tafarlausu uppbyggingu en eru eitthvað svona pínu óruggar og ekki sáttar, já. Að þær kanni þetta. Já. Það eru mjög margar leiðir til nefnilega. En er eitthvað sem hefði getað komið í veg fyrir að þú gætir þetta? Þú veist, þú vissir ekki hvort þú gætir þetta. Já, það er vegna þess að það var svo langt úr liðið. Já. Og það var að meta í hvert skipti. Já. Þegar sumar konur fá kannski bara nei, það er bara of seint, mín kæra. Já, það gæti verið, gæti verið. Ég held að sé meti hjá hverju einni. Já. En svo er nefnilega margar leiðir, það er hægt að fara margar leiðir. Það er ekki bara að fá sílikonbúða, það er líka að nota eigin fituvef. Það er bara, sko, þá er engin í raun úr ígræði eins og örkölluð. Og svo er notaðir hérna bakfellsvöðvi, þá er hluti af vöðva á baki sem er nýttur í uppbyggingu. Má maður alveg missa það á bakinu, já, já. En þetta er sko, það er svo margir sem að halda þessi bara sílikonbúði. Ég fór í blandað, ég fekk í raun og lítinn púða, já. Að því að mér fannst svona hugmyndin hérna sílikonbúði, ég var mitt í hérna, á þessum tíma þegar pippumræðan hérna innapúðarnir voru. Púðarnir sem sprungarnir einhvern veginn. Já, þannig að tilhugsun hjá mér var, ég vil ekki fá stóran púða, ég vil fá bara lítinn púða og fytu við með. Já, já. Þannig að það var tekið hérna úr bara maðanum á mér. Já. Það var tekin hluti af fituvefnu þar já. Og nýttur í uppbygginguna, þannig ég í raun og fæ blandaða, blandað brjóst. Gekk það allt vel eða voru eitthvað svona... Já, gekk ótrúlega vel. En sko, þetta er svo áhugavert og svo gaman að tala við þú ert svo opinn með þetta, það er svo frábært. Já. Okkur langa aðeins að nefna, áður en ég missi þig, brakka genið. Já, já. Því að þú varst aðeins búin að kynna þér það og við ætlaðum að reyna að fá eina með okkur já, í sófann. Já. Ég er búin að kynna mér það helling og ég þekki náttúrulega margar konur. Ég er sjálf í stjórn krabbameinsfélagsins hér já. Og hef unnið í svona jafningjastuðningi. Og hérna, sko, miðað við það að hérna, Íslensk erfðagreining viti af yfir 1000 einstaklingum sem að bera þetta stökkbreytta gen, brakka sem gen. Sem að eykur líkurnar á brjóstakrabbameinu um hvað, 80%? 86%. 86%? Já. En má ekki láta þær vita nei. Því að það eru persónuverndarlög. Já, við þurfum að sækja þessar upplýsingar sjálf og mér finnst bara, sko, mér er svo mikilvægt og ég ætla að vona að þú komir á framfæri, það er líka til hérna þjónustumiðstöð rannsóknuverkefna sem er hægt að hafa samband við til þess að kynna sér hvaða leiðir er hægt að fara með, hérna hvort það sé til lífsýni frá okkur eða ekki og eins líka ef maður hefur ekki rafræn skilríki sem þarf. Af því að það er bara heil heimasíða, þess að þú getur bara farið inn og bara sótt ef að þú ert til í gagnagrunni hjá þeim, bara látið keyra, samkeyra upplýsingar og fengi svo svar nokkur um ykkur setna, hvort þú sért með þetta. Akkurat. Eða ekki, þú ert að vilja það. En í gærendar var frumvarp, var ekki Oddný Harðar með nýtt frumvarp um að breyta þessu. Akkurat, já. Þannig að já. Það væri hægt að nálgast þessar konun einhvern veginn. Já, og líka bara einstaklingar sem er orðið þekkt að bera einhvern illíðan Já, þessi er bara mikla líkur á að fá illvíðan sjúkdóm. Mér er þetta bara
finnst þetta bara spurning um lífsgæði hjá okkur. Erum við tilbúin að hérna, og ég hugsa bara sem foreldri, ég sem foreldri, mér finnst ábyrðin vera mín að vita af því hvort að barni mitt geti, eða hversu 86% líkur á því að barni mitt fái illvega sjúkdóm. Og eins og með þetta brakkagen, þá er verið að, sko, það, greiningin er, það er lár, er sko lífaldur á þeim sem greinast oft. Þannig við mögum heldur ekki gleyma sko að hérna, að við erum að lengja lífið þeirra. Og bara það að þessar upplýsingar liggja fyrir, mér stila sorglegt að sé ekki fleiri, ég held að sé bara 10% af því sem vitað er. Sem að vita af því núna, sem eru búin að sækja sér þessu upplýsingar. Við hvetjum allavega þær konur sem að hafa áhuga á að kanna hvort það séu mögulega. Konur og kallar. Konur og kallar, já. Já, það er ekki bara. Mér stila bara inn á arfgerð.is, það er gríðarlega mikið upplýsingum, hvetja alla til þess að, hérna kynna sér. Já. Og bara, þetta er bara okkar ábyrgð að kanna hvort við berum í raun og þetta stökkbreytt þetta gena ekki, af því að þetta liggur alltaf fyrir í dag, svo vonandi tæknin henni fleiti fram og við eigum bara að nýta okkur þessu tækni og lengja líf okkar. En rökin fyrir því sem persónuvernd hefur verið að gera er að sumir vilja ekki vita, en þá það bara þeirra að sækja ekki þessu upplýsingar. En við viljum alltaf að koma því að framfæra þegar hægt að kanna það er ekki bara fyrir mig, ég hugsa með þetta líka fyrir börnin mín. Ég vil í raun og veru sko skapa þeim betri lífslíkur. Og hver vill það ekki? Já. Takk kærlega fyrir komin í þáttinn, Dórótea. Já. Takk fyrir. Já, velkomin aftur. Ég siglum inn í síðasta hlutan á þessum þætti. Það komið að fjallahjólreiðum og það fyrsta skipti, mjög viðandi í bleikum október, að taka þetta innslega fyrir. Hérna til mín komin Sara Ómarsdóttir, velkomin. Takk. Út í mjög flottri peysu, ég verð að segja það. Já, það þakka þér fyrir. Okkar hönnun. Þú greinist með brjóstakrabbamein, 34 ára gömul. Já, myndi vilja segja það, 34 ára. Myndatakan, hún er samt fyrir eldri konur, þessi hópmyndataka sem er kallað inn í, þannig að þú greinist í raun áður en að það byrja að kalla inn í myndatöku. Já, miklu fyrr og bara mjög ung og var alveg hamrað á því að ég væri bara mjög ung með brjóstakrabbamein og enda fann ég þetta sjálf. Það var ekki einhverjum öðrum að þakka þannig að, og það var alveg gegnum alla mínu meðferð hversu ung í rauninni ég væri. Og þú ákveður að láta þetta ekkit stoppa þig, þú ákveður að grípa til þinna ráða og gera eitthvað. Já. Þetta er verkefni, þetta er áskorun og það er annarkvort mikið úr breykitt, það er bara þannig og ég er svona, ég er keppnismanneskja eldisvæði og hérna, það var bara verkefni sem ég ákvæði að tækla. Hvenær ákvæðu þetta? Er þetta þarna þegar þú, hvað liggur á sjúkrahúsinu? Já, í rauninni, þegar ég hérna vakna svona með aðra mannskju sem var á sama stað að ég í lífinu. Hún var endur að greinast í fjórðaskipti, sama aldri, en í hennar augum að líka lífið áskorun og það þýðir ekkert að hengja haus. Það þarf bara að tækla hlutin eins og þeir eru og við ákveðum að skella okkur í smá hjóltúr. Það var ekki svona smá hjólatúr, það vart svolítið upp á sig, það verkefni. Já, það enda með að við stofnuðum hjólraklúb sem heitir Fuck Cancer sem við erum í og hjólum hringin í kringum landið í Vá og söfnuðum áheitum fyrir kraft og í þessum hóp var meðal annars stelpur sem eru að hjóla með mér í Kvenduró. Þú nefnir Kvenduró, þetta til ég að segja okkur aðeins hvað það er. Já, Kvenduró er hjólhópur hérna á Akureyri sem að hérna, við vorum nokkra stelpur sem að leiddust að hjóla örfáar með strákunum eða aleinar og ákvaðum að reyna fá fleiri stelpur með okkur. Og ákvaðum að hittast einu sinni viku og fórum að auglýsa á netinu að við byðum allar konur velkomnar saman hvað aldri og skipta engum máli hvernig hjólið er að væri. Og núna í dag rúmum 3 árum setna erum við 20 og þetta eru allt konur á aldrinum 17-16 upp í 55-60 og bara alveg magnað. Upp í 55-60, það er alveg magnað? Það er magnað, sko. Og fá konur sem að hérna heldur að þær gætið ekki og þorði ekki að mæta og þær eru komnar á sérútbúinn einhver svona massíf fjallahjól fulldempið með fullface hjálma og bara komnar allar græðnar og komnar upp í fjall með okkur, það er alveg magnað. Þetta er svolítið svona stig magnast, þú býður þeim inn fyrir þröskuldinn og svo vindur það upp á sig. Já, alveg bara, og það er það sem að gerist þegar maður fær tækifæri til að vaxa á sínum hraða og prófa hluti og eins og að vera að geta flestir hjóla, það læra allir að hjóla,
svo bara höldum við að þegar við erum fullorðin að þá bara eigum við ekki að gera það. En svo kemur bara ljós að þetta er ótrúlega skemmtilegt að vera úti og maður að læra upp á nýtt, bara að horfa á konur, fara fram á gangstéttabrún í dag, þær hoppa fram að henni af því á hjólinu sínu, eitthvað sem maður gerði aldrei fyrir þremur hann síðan, fara þannig að stökka einhverja palla á eitthvað, það er bara ótrúlega gaman. Þetta er mjög fjölþætt, þetta er félagslegið þátturinn, þú ert að upplifa náttúruna en þú ert líka, þetta er líka hreyfing og íþróttir. Já, algjörlega. Og þetta er í rauninni bara, þú vinnur öllu, þú veist, andlegt og líkamlegt er þetta bara toppurinn og vera náttúrulega mjög góðum félagskap allan tíman er náttúrulega plúsin. Og við erum mjög duglegar til þess að fara saman á barinn þegar við erum búnar eins óíþróttamannslegt og það er. En þá setjist þið niður og kostum með kaffi eða hérna, kók eða einn lítil bjór og hérna, spjöllum og kynnumst og lærum að hver annari og erum að segja reynslisögur og hérna, skoða vídeo, það var einhver sem var að stökkva, einhver sem var að læra eitthvað nýtt og hérna, það var bara ótrúlega skemmtilegt sko, og býr til mjög góðan hóp. Ja. Og þetta sýnir mann líka hvað íþróttir geta gert margt. Já, og bara í raun fyrir þennan aldurshóp. Og þú veist, ég er eins með brjóstakrabbamein og hérna og það er einmitt svona, og við sýndum fram á það þegar við hjóluðum hringinn 20 manns og meira en helmingur náði fólk sem hafði greinst með krabbamein eða aðstandendur að lífið er ekki búið og með íþróttum er hægt að gera svo margt og það er hægt að finna sitt tempó. Þú þarft ekki að hjóla hratt, þú þarft ekki að vera afreksíþróttamaður í fótbolta eða einhverju. Þú getur alveg fundið þitt tempó. Og það geta allir hjólað. Og það er alveg magnað að sjá konur sem fá tækifæri að vaxa á hjólinu sínu sko. Það myndir líka að gera eitthvað fyrir þig, en það getur líka leitt af því að þú ert að gera eitthvað gott fyrir einhvern annan líka eins og þegar að safna áhættum og láta gott að eitthvað leiða þannig líka. Já, og við gerum það í Team Fuck Cancer, þar sem við erum búin að vera að safna og safna fyrir kraft meðal annars. Og hérna, og við erum búin að halda fjallahjólamót og við ætlum að hjóla aftur í Váa næsta ári. Og hérna, og við erum að selja svona peysur og þú veist, við erum að og fólk tekur eftir okkur og ef þú ferð í dag og hjólar, við erum okkur 10 í stórri keppni þar sem allir voru í þessari treyju og hérna fólk sem hefur greinst og við líka vekja athygli á því að eftir krabbamein lífið ekki búið, þú getur haldið áfram og byggt þig upp og ef þú finnir þinn takt og finnir eitthvað sem er skemmtilegt eins og fjallahjólarar að hérna að þá er það bara leikur einn að koma sér áfram sko. En af hverju fjallahjólarar? Ef við leiðum okkur að fara út í þá pælingu, hvað er það? Er þetta eitthvað? Er þetta adrenalín eða náttúran? Hvað er það fyrir þig? Hjá mér er þetta adrenalín. Ég er adrenalín svona, ég þarf að fá kekki. Ég er búin að vera í motocrossi og ég er á snjóbrettum og hérna vera á fjallaskíðum og ég var í fótbolta mörg ár. Og hérna og ég hef alltaf þurft eitthvað. Ég er búin að vera í íþróttum bara allt mitt líf. En að vera í þessu svona actioni að hérna, þú ert að hjólininu, þú ert að takast á áskorunum, þú ert að læra eitthvað nýtt, ég er að taka stærri stökk, ég er að sigrast á einhverjum steinum eða einhverju leið, einhverju hæð. Maður er alltaf að bæta sig, þú getur alltaf að bæta sig. Það er svona litli hlutir sem verða svo allt í einu svo risastóru, þú sér það eftir sumar eða að hérna, ég er að taka eitthvað, þú veist, ég er að hjóla hjólinu mínu eitthvað sem ég held ég myndi aldrei gera. Og leið er ég úti, þú veist, ég er inn í skóginum, ég er með vinum, þú veist, það er gott veður, maður er að sjá náttúruna bara frá öðru sjónarhorni og hérna það gerir fjallahjólið bara svo æðislegar. Það er bara ótrúlega skemmtilegt og maður getur hjólað um allt og hérna á Akureyri erum við með eina bestu fjallahjólið leið á landinu og þú getur farið einhverja 30 km bara niður og það er bara æði sko. Og maður, svona, ef maður reynir að setja sig í þessi spor, þú ert að fara hratt, þú ert úti í náttúrunni, náttúrun er óútreiknanleg, þannig að þú sért búin að fara leiðina einu sinni, þá þýðir það ekkit að þú þurfir ekki að hafa, eða þú þurfir ekki að passa þig þegar þú ferð hana næst. Nei, það, þú veist, ég endaði upp á sjúkrahúsi núna í ágúst með brotna hendi, ég var að fara leið sem ég var búin að fara 100 sinnum og hérna, þá hafði ég bara ágjör að syni mínu sem er með mér, hann er 10 ára og hann er svona hjóli líka. Ég hefði svo miklu ágjör honum að ég horfði ekki fram fyrir mig og ég enda á sjúkur á sem brotna hendi. Þannig að hérna neinu og það er alltaf nýjar áskorun og það gerir það skemmtilegt. Og maður getur alltaf bætt hraðan, bætt tæknina eða bara sest niður og notið þess að vera ekkert að flýta sér og hérna og bara sé þetta frá öðru sjónarhorni, tekið upp nesti sitt og hérna verið með góðum vinum. Það er bara, þú veist, það er alltaf eitthvað og fara aðra leiðir, jökulsárgljúfur, við fara upp á súlur, fólk er farið að fara með hjóli sem þangað, eitthvað sem að fólk var ekki að gera. Alla leið upp á Hlíðarfjall þar niður, þetta er endalaust sko. Þau búin að sigrast á og takast á við brjóstakrabbamein, þá er nú brotin hendi ekkert mikið mál.
Nei, það er það ekki, einbrotin hendur og þrír naglar. Þetta er svona, þetta eru ýmsar áskoranir, það eru á mörgum stigum og í dag ég enn að berjast við krabbameinið, ég enn að berjast við eftirköst. Það ekki nóg bara að sigrast á því, þú veist, það líka andlega hliðin og lyfin og allt þetta. Og eitt af mínum helstu tækjum hreyfingin og hjóli mitt og komast í íþróttir að gera eitthvað. Að hérna, ef ég get það ekki, þá fyrst hitti ég vegginn, sko. Það bara svoleiðis. Takk hérlega Sara fyrir að kynna okkur fyrir þessu og við hvetjum þá þetta allar konur sem eru að horfa á þetta núna til þess að hafa samband og vera með. Alveg bara absolutt. Við erum á Instagram, Kvendurum, við erum á Facebook og hérna það alltaf hægt að senda ykkur skilaboð og við bjóðum allar velkomnar og við getum líka veitt ráðgjöf ef það að spauka upp sig hjóli eða eitthvað. Koma að prófa hjá okkur bara endilega. Æðislegt. Takk kærlega fyrir spjallið takk. Og takk áhorfendur kærlega fyrir samfylgdina í þessum þætti. Brjóstakrabbamein algengasta krabbamein hjá íslenskum konum. Undanfarin ár hafa þó lífshorfur batna tölvert þar sem brjóstakrabbamein eitt fárra krabbameina sem hægt að greina á snemm stigum með skipulagðri hópleit. It takes a while when we start feeling the tumor with hands. You know, it has to get to a certain size, for example 1 cm, 1.5 cm. But with screening we can pick them up when they're like few millimeters. So once you pick them up small, there are less chances or unlikely that it would have been, you know, metastasis to other organs. So it's just in the breast. It's easy to take care of. There's less extensive treatment. There's less mortality and of course less morbidity. So it is important that we pick it up early. And the only way we can do it is with screening. So I think it's really important. Allar konur á aldrinum 40-69 ára fá boðum að mæta í hópleit að brjóstakrabbameina á 2 ára fresti. Vibhuti segir að konur séu ekki nægjanlega duglegar að mæta í myndatökuna og á síðustu árum hafi hreinlega dregið úr mætingunni. When it comes to women, they tend to put themselves behind over all other things. Family is more important, work is more important. But I think it's important that you think about yourself. If you are well, then you can take care of your family, you can also take care of your kids. So put yourself in the forefront, especially when it comes regarding the breast cancer. Það eina sem til þarf að finna tíman til þess að mæta þegar kalli kemur á 2 ára fresti. Það ekki langur tími í samanburði við þann tíma sem það myndi taka að mæta ekki og greinast síðar með brjóstakrabbamein sem hefur náð að stækka. It's like it takes years of your life, you know. So you just have to spare, let's say, if I have to count coming from home, getting it done and going back to work is 1 hour. So it's a good investment, I would say. 1 hour every 2 years would save you a lot of, you know, problem. If it can save you a lot of time at the end, I think it's worth the investment. And the second thing which I would like to emphasize here, and I often hear from women who come for breast screening, is that it's painful. I don't want to come again. But this is, again, pain for gain. So this is a pain that you should, you know, be happy to have. Vibhuti segir einnig að ný tæki til þess að taka myndir af brjóstum séu hannaðar með það í huga að takmarka óþægindi eins og hægt er. Eins og áður hefur komið fram brjóst myndatakan hér á Íslandi ætlu konum á aldrinum 40-69 ára. Það eru þó til dæmi yngri konur sem greinst hafa með brjóstakrabbamein. The most common age of breast cancer is around like 45, 50 and 40 to 60 is the age group that we are taking care of. But younger women, it's not that it doesn't happen. And when we see a cancer in the younger women, they are mostly more predisposed. Like those are the ones who have family history of breast cancer, who are carrier of these breast cancer genes, you know, BRCA. Talið að innan við eitt af hverjum 10 brjóstakrabbameinum tengist erfðum. Fundist hafa stökkbreytingar í ákveðnum genum sem auka verulega hættu á að konur sem þær bera fái brjóstakrabbamein. Arfgengar gerðir af brjóstakrabbameini hafa tilhneigingu til að koma fram hjá yngri konum. Kvenhormón, offita, áfengisneysla, vaktavinna og lítil líkamleg hreyfing eru þættir sem tengjast aukinni áhættu á brjóstakrabbameini. Landfræðilegur munur þá einnig talin að hafa einhver áhrif en nýgengi brjóstakrabbameins hefur hækkað jafnt og þétt síðustu áratugi hjá öllum Norðurlandaþjóðunum. We start screening at 40, but everyone is supposed to check their breasts regularly even before 40. I would say everybody who is more than 20 years of age
should fix one day a month, let's say first day of every month, you just fix it and then you stand in front of mirror and you check your breasts every month. So you, when you check your breast, the idea is to know them. So if there is any change in your breast, you should be the one to pick it up, you know, with your hands, okay? If you find a change in your breast, wait for 2 weeks. Don't panic. Most of the times, the things that you feel in your breast are not cancers. It could just be normal tissue, normal little whatever. So don't panic. Wait for 2 more weeks. If it stays the same, or if it gets bigger, maybe it's time to talk to your doctor. Brjóstakrabbamein varðar ekki aðeins konur, heldur líka karla, en einn karl greinist á móti hverjum 100 konum. We can't just ignore that. So if you find something different or a nodule behind your breast, even if you are a man, just go to your doctor and then we need to you know, investigate it further, just to rule out. So cancer can happen in men as well, although it's not as common. As we see it in women. So. Helstu einkenni brjóstakrabbameins eru hnútur eða fyrirferð í brjósti, hnútur í handarkrika, indregin húð eða geirvarta, blóðug eða glær útferð frá geirvörtu, exem líkar breytingar á geirvörtu eða sár sem ekki grær. Verkir og eymsli í brjóstum geta þá einnig í einstaka tilfellum verið fyrstu einkenni. Að þekka einkennin og mæta í skipulaða hópleit getur skipt máli upp á líf og dauða. Brjóstakrabbamein varðar okkur öll alveg sama af hvaða kyni við erum. Everyone has sisters, wives, partners, mothers. Just it's family. You know, we need to remind each other, okay, you have to go. Then I would also, you know, just say one more thing. If someone had a bad experience with screening, it should not stop others to come, you know. So pain or, you know, a misdiagnosis, which can sometimes happen, should not stop you. So just come, talk to your friends, encourage your friends, family, everyone to come for screening. It's really important. En fjórir þakkar öllum þeim sem komu að umfjöllun okkar konur og krabbamein. En munum að standa saman og minna hvort annað á mikilvægi forvarna og látum ávallt gott af okkur leiða.